ukulwa nokusela utywala. We don't normally fight against drinking alcohol, Kodwa siyalwa nokunxila. But we fight against being drunk. Into edala uba silwe nokunxila. What makes us to fight about Hayi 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 utywala ungabusela. You can drink alcohol. Ngoba uthi pha uTimothy, uPawulos kuTimothy. Timothy says to Paul, Uthi musa don't ukusela amanzi odwa. Don't only drink water. Uthi sela nentwanana yantoni Also take yewine. a little bit of wine. Yiyo le nto ecaweni. Sithi make sure uba amakholwa asele intwanana yewayini. That is why we create the Holy Communion, that you get a little bit of wine. Akho nto irongo ekuseleni utywala. There is nothing wrong with drinking. Le nto irongo What is wrong kukunxila. is for you to be Kuba drunk. xa unxilile When you are drunk, akusondeli kuwe. Nditsho noyihlo even abefiki your kuwe. ancestors don't come close. Akukho nxila ke lakalavuka liphuphile There is no nangoku. drunkard that wakes Lithi up hayi uba ubelapha. and say, "My forefathers were here." Ngoba uphazamisana nengqondo. Because you are confusing and disturbing Le your uThixo mind. azokunikayo niyo le nto ukuthi That ufikile God unyana is kaThixo. coming and giving you. Ubanike ntoni? What did he come and Ingqondo give? He gave them an yokumazi okuphela kwakho understanding of inyaniso. knowing the only true God. Hayi ndivumeleni Allow me. ndiyithethe le nyaniso.